Abih bang ayŏng adơi met wa khŏm tuan tơ mơ̆n ƀôn sang tơ ayŏng adơi gơmơi mă bưp sui laih. Tơlơi sui tơlơi thŭn mrâo anai mơ̆n, tơlơi thŭn sô keo thŭn mrâo truh. Anai blan anai jing blan 1, lơ 14, thŭn 2025. Sui mă bưp tơ ayŏng adơi ôh. Anai čang ƀuh tơña anŭn ih anŭn hiam tơlơi arăng ngă kơ plơi pla kơ ƀôn sang ta lŏn tơmư̆ dih. Biă lĕ sa boh tring, djăp tring anih nong yơh. Samơ̆ tơdah tring ih anŭn hiam ñu ngă hrup mơ̆ hă, Yuan ngă hrup mơ̆ ƀôn sĕ pơkŏ dih hă. Tui anŭn mơ̆n bơni kơ ih hmâo tơña, lĕ tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, dŏ lăm čar tơmư̆ kơ ƀing ta, pơ Central Highland, pơ Việt Nam dih. Tui kâo ƀuh lĕ, ră anai lĕ, tơnap biă mă yơh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Yua dah kơnuk kơna Yuan ñu tŭ ngă tơnap kơ ƀing ană ƀôn sang kơ ƀing ta, čă ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ rơnŭk, ƀĕ tơnap čai ră anai. Tui anŭn mơ̆n kiaŏ tui hơdră laih anŭn thŭn 2023 rơgao. 2024 rơgao. Tui kâo hmâo mă laih anŭn tơlơi phrâo hiam kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, laih anŭn hmâo 65 čô. Laih anŭn ƀing tha sang yang. Laih ƀing công an, police Việt Nam, gah huyện Chư Sê laih hmâo mă, laih ba nao pơ trạm ñu. Laih anŭn taih čăm ƀĕ kơnua, kiăng pơgŏ kĭ lui tơlơi đaŏ. Tui anŭn mơ̆n kiaŏ tui hăng tơlơi kâo ƀuh ră anai anŭn ană ƀôn sang kơ ƀing ta ƀu hmâo anŏ tơlơi hơdip đa ană mơnuih dơ̆ng tah. Ƀiădah anŭn pơpă anih anŏ kơ ƀing ñu nao ƀing công an, police mă laih anŭn taih čăm čô sel. Ñu ƀu brơi tơm ƀut, laih anŭn ñu ƀu brơi nao jơnum ôh ră anai. Tui anŭn mơ̆n kiaŏ tui hơdră, gah tring Chư Sê kơ gơmơi tơnap biă mă ih ră anai, ră anai, jing ñu ƀu hmâo sa mơta tơlơi dŏ dŏng ƀơ̆ng huă laih anŭn hơ̆k kơdơ̆k laih mơak mơai ôh. Tui hăng tơlơi đaŏ, tŭ ngă sat tŭ juă đôč. Laih mơ̆ng anai ƀing kơnuk kơna Yuan tŭ ngă. Laih anŭn dua, hiăp gah nao gah lŏn tơnah. Lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta ră anai anŭn lĕ jing ñu kăn ƀu hmâo hăng tơlơi tơlơi ta pô lơi mơ̆n. Laih anŭn abih bang lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta ră anai ƀing kơnuk kơna ăt mă. Laih ñu mă ană lŏn tơnah ană ƀôn sang. Laih anŭn ñu brơi kơ ƀing sĭ pơ ană company anai, company anŭn ƀiădah anŭn, Yuan iâu công ty. Ñu thu anŭn ñu mă, laih anŭn anih hmua lŏn đang ană ƀôn sang ta anŭn, ñu sĭ nao pơ ană company anŭn. Tui anŭn mơ̆ng anai pơjing ñu ană ƀôn sang kơ ƀing ta ƀu hmâo sa mơta tơlơi dŏ dŏng ƀơ̆ng huă mơak mơai ôh, sa tŭ tơlơi tơnap tap. Anŭn bơni kơ ih hmâo tơña. Tui kâo ƀuh đa lu lu mơ̆n đa ƀôn sang tơlơi ƀing Yuan anai kơ ayŏng adơi ta pơ anai, đa lu lu mơ̆n ñu pơhiăp đa điện thoại ƀu kâo. Đa anŭn ta ƀuh ñu ƀing Yuan yơh ta tơm brơi tơm dih, mă bưp mơ̆n ayŏng adơi ta pơhiăp mơ̆ng Facebook đa anai. Ñu lĕ ƀơi Việt Nam anai lĕ ngă lĕ tơlơi đaŏ. Hiam ih mĭn ih ƀuh ƀơi Việt Nam tơ ñu lĕ ƀơi Việt Nam tơ lĕ ngă lĕ tơlơi đaŏ mơak lĕ. Samơ̆ ƀơi ñu lĕ ƀơi Việt Nam tơ lĕ ngă tơm lu ană plơi pla ƀôn sang tŭk čŏk, tŭk hê, tŭk ôn krao, tŭk pơmơ. Samơ̆ ñu lĕ hăng ta ñu ƀing Yuan ta ăt msĕ mơ̆n, ñu pơhiăp ƀuăn pơ anăp arăng dih ăt msĕ mơ̆n ñu lĕ ngă lĕ tơlơi đaŏ. Hiam ih ƀuh tơlơi cộng sản ƀuăn, ñu lĕ ƀai anŭn. Yua mơ̆. Ih ƀuh laih anŭn, bơni kơ ih hmâo tơña kơ tơlơi, tơña anŭn jing ñu tơlơi sa, jing sa tơlơi tơña yôm. Tui ih ƀuh laih ƀing kơnuk kơna Yuan Cộng sản Việt Nam ră anai. Kơ arăng Yuan pia lĕ nói một đằng làm một nẻo. Ñu pơhiăp anai samơ̆ ñu ngă dih. Tơlơi anŭn lĕ ƀu hmâo phara ôh, hăng dŭm tơlơi hơdră anŭn. Tui ih laih anŭn wơ̆t kâo pô ta ƀuh laih. Tơdah lĕ anŭn tơlơi pơ čar tơpơngư kơ ƀing ta hmâo tơngai tơlơi đaŏ, ƀiădah ta hmâo đuaĭ rai mơ̆n anai. Ră anai anŭn lĕ lu kơ phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ pơ čar tơpơngư dih, ta kiăng đuaĭ rai pơ čar Thái, đuaĭ rai pơ čar Kur, wơ̆t đuaĭ čar pơkŏn, kiăng kơdŏp. Yua dah anŭn huĭ kơ tơlơi djai. Tui anŭn mơ̆n dŭm hăng tơlơi hơdră kơ gơñu lĕ anŭn pơ ta hmâo rơngai tơlơi đaŏ, dŭm ta anŭn lĕ tơlơi ƀlŏr lĕ kơ gơñu lĕ. Samơ̆ abih bang bruă lĕ, wơ̆t ih kâo pô, wơ̆t abih bang tơ ayŏng met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta ƀuh lĕ, jing sa mơta tơlơi ƀlŏr kơ kơnuk kơna sôsel ñu pơhiăp. Anŭn yơh Yuan pia ñu lĕ, Yuan ñu pia, nói láo báo cáo hay. Anŭn mơ̆n ta lĕ anŭn, hiăp ƀlŏr, laih anŭn pơdah ƀu sĭt ôh. Tui anŭn mơ̆n tui ta ƀuh rai anŭn, jing ñu hăng tơlơi anŭn lĕ, dŭm tơlơi hơdră ih lĕ anŭn, ta hmâo tơlơi rơngai yơh, ƀiădah anŭn wơ̆t hăng pơkŏn, ƀing polis Việt Nam ñu lĕ anŭn, ta hmâo tơlơi rơngai. Dŭm tơlơi anŭn lĕ ƀlŏr rĕč met wa ayŏng adơi. Kâo bơni kơ ih lu. Abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh yơh. Tơlơi tui ayŏng adơi kơmơi. Tui hăng yơh, ih anai ih rai lơ ƀĕ. Tui hăng kâo rai tui anai thun mrâo anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tui kâo ƀuh lŏn ta mơ̆, tui ƀuh lu yơh. Kâo ƀuh đa pơ tin tức đa djŏp mơnơ̆ng ta mơ̆ đa arăng phat kơđi ñu ƀơi arăng iâu ñu anŭn. Ñu ƀlŏr đôč, ñu lač đôč. Tơdah ñu brơi tơlơi rơngiă anŭn ta hmâo yơh kơnuk kơna ta. Hmâo yơh pô wai lăng lŏn ala ta. Anŭn kơ lĕ. Anai hiam ñu lĕ hmâo brơi tơlơi rơngiă mơ̆ ñu ăt dŏ git gai, ñu ăt dŏ mă tơlơi plơi pla ƀôn sang mơ̆n. Tơlơi anŭn anai, tơlơi ta lĕ. Ñu Yuan ñu mơ̆ lĕ anai, ñu lĕ ăn cơm nói láo, ăn cháo nói. Ăn cơm nói láo. Nói thật. Nói thật. Ăn cháo nói láo, ăn cơm. Tui ƀuh yơh, tơlơi ñu lĕ. Yuan ñu nói một đằng làm một nẻo. Anai lĕ abih bang bruă anŭn. Tơlơi Yuan lĕ anŭn. Ƀu hmâo anŭn hmâo mơ̆n. Hmâo lĕ anŭn ñu lĕ. Ñu lĕ có anŭn không có ñu lĕ. Hmâo không có anŭn ƀu không có mơ̆n anŭn. Tơlơi Yuan lĕ. Yua kơ lĕ mơ̆ juăt anai dŏ sang krư̆ đa anai dih ñu čăm piêng krư̆ lĕ. Ñu čăm lĕ anŭn. Ƀu arăng tơña ƀuh ñu lĕ đăm lĕ. Đa lĕ brơi mơi. Mơi čăm mơi mơtah. Mơi lăng mơi rai ngă. Ƀuh ñu lĕ ñu kŏng khĕ. Ñu dơ̆ng mơ̆ ngă kơ ta, ñu dơ̆ng krư̆ ta. Tơdah ƀuh rai mŭt rai tơña anŭn, ñu dơ̆ng kŏng khĕ ta, ƀuh yơh. Ƀu hmâo rup, ƀu lĕ kơ dŏ kơ rơngiao dơ̆ng. Đơi ƀôn sang ta hmâo tơlơi đaŏ dơ̆ng ñu ngă čăm piêng. Ƀôn sang huĭ yơh, ƀôn sang. Pơ lĕ, tơlơi dŏ hơdip ƀơi anŭn, anŭn tơlơi mĭn tui hăng ta anŭn, ta mơnuih pơ lŏn ala ta dŏ hơdip tơlơi ta hmâo pô hmâo quyền. Ñu lĕ pơ lŏn ala dŏ ngơ čar arăng djăp anŭn, lŏn ala arăng lĕ lah. Arăng hmâo mơnuih bản địa soh anŭn lĕ. Ta lĕ Yuan dŏ ñu mơ̆ng Hà Nội dih trŭn lŏn ala, lŏn mai djuh ta lĕ, ƀu hmâo ta lĕ, pơjăp ta bản địa. Tơlơi ñu mơdĕč mơdĕč čang pơjing čang pơrai ta. Ƀu yơh kơ tring kơ dih anŭn. Ñu lĕ brơi rơngiă tơlơi đaŏ mơ̆ tơm ñu krư̆ ƀing đaŏ kơ ƀing sa rup anŭn lĕ. Tring kơ anŭn. Đơ ƀing djai anŭn jing kâo thâo sa yơh, đơ tring kơ plơi kâo. Đơ ƀing djai đaŏ met wa kâo ñu pơjing anŭn tơlơi đaŏ. Kâo thâo abih yơh. Tơlơi Yuan ngă. Tơm đơ arăng dŏ arăng krư̆, anŭn tơlơi rơngiă tơlơi đaŏ ñu pơhiăp kơ mơnuih arăng krư̆. Hiam ñu mă hơbâo hơbăn anai čreh pĕ ta. Čar ƀiă sa boh lĕ tring kơ dih, djăp tring. Wơ̆t arăng ih, tring Čreo, tring Čư̆ Se, tring Čư̆ Bơ, Čư̆ Pơ, Čư̆ Pahai, djăp tring ta yơh. Anai čreh pĕ ta, tring Gia Lai ta, wơ̆t, Dak Lak, wơ̆t, Phú Yên, Lâm Đồng, djăp anih anŏ yơh tơlơi Yuan ngă. Tơm lĕ hmâo tơlơi tơm tơ̆ tơm tơ̆. Kơtlang, tơlơi ñu ngă anŭn hiam thun ƀai rai pă anŭn tơlơi ñu ngă anai. Ñu lĕ kơ Mi đưm đă rai hlâo lĕ, ñu lĕ Mi. Tui anŭn mơ̆n tui hăng tơlơi ih pơhiăp anŭn lĕ jing ñu tui hơdră anŭn, đưm đă rai hlâo dih, wơ̆t hăng ƀiădah anŭn Mi. Trŭn nao pơ ta dih, ñu blah. Ƀiădah anŭn tui hăng ih ƀuh anŭn lĕ tơlơi pơal kơ gơñu. Lah, tơlơi pơal kơ ñu. Ñu mă mơneč anŭn yơh ñu hơduah kơsem prăk ƀing mơ̆ng čar ta čơngă. Lah. Tơl mơ̆n, pran jua kơ ƀing ñu hil Mi lăm lăm. Samơ̆ hăng ngŏ ñu ngă mơak. Yơh, yơh. Tui tơlơi hơdip ta, ta ƀuh anai anŭn, ih ƀuh laih kơnuk kơna Việt Nam. Ñu hmâo tơpă hăng tui hăng kơnuk kơna pơpŭ. Yơh lah. Rĭm kơ tơlơi ñu ngă ñu ƀlŏr. Ƀiădah pơđăp lĕ ñu hiăp hăng arăng lĕ. Vâng, vâng, ya, ya. Lah. Ƀiădah kah klon ñu lĕ ñu prăp met lĕ. Prăp met, yơh, yơh. Yơh, yơh. Laih tơdơi tơmăn ih lĕ chất độc da cam anŭn, ñu pơal nao Mi lĕ chất độc da cam. Lah. Prăp met. Anŭn, yơh. Mơnơ̆ng anŭn ih ƀuh laih. Ƀiădah tơdah ñu ƀu hmâo ngă ôh anŭn. Hiư̆m pă ñu tơđi kiar lăm kơnuk kơna kơ ƀing ñu. Yơh, yơh. Laih anŭn čem rông ƀing than kơ ñu, čem rông ƀing khua mua kơ ƀing ñu. Laih rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng ră anai ih ƀuh laih. Tơlơi mă bruă kơ gơñu ƀlŏr lĕ djăp čar ƀrư̆ thun ƀrư̆ hrơi arăng kiăng thâo laih. Yơh, yơh. Ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ thun lĕ anŭn, ƀiădah sa hrơi mă hmâo mơ̆n. Yơh, yơh. Hăng tơlơi truh kơ gơñu pơanăp dih. Samơ̆ abih bang bruă anŭn lĕ ta tŏ čang rơmang ta tŏ lăng laih ta. Yơh, yơh. Yua kơ ta anŭn lĕ jing sa čô mơnuih, ƀun rin, ƀun rin laih tơnap tap, ƀiădah anŭn, ta ƀu hmâo sam ta tơlơi tui ôh. Yơh, lah. Yua ta hơdôm tơlơi ta pơhiăp ră anai, ta pơhiăp đĭ sinema, ta pơhiăp YouTube, Facebook, ƀiădah pơkŏn, pơkŏn, pơkŏn. Ñu ăt hơduah sem pơdjai. Laih anŭn kiăng pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta, rĭm hrơi rĭm mông. Tui anŭn mơ̆n tui hăng abih bang bruă anŭn tui anŭn yơh, tui kâo ƀuh, tơlơi hơdră kơ ƀing ñu ngă ñu dŭm tơlơi ñu hiăp ƀlŏr. Kiăng, pia, Yuan pia lĕ, Yuan pô ñu pia, lĕ lợi dụng đôč. Lĕ lợi dụng yơh. Samơ̆ tui tơdah lĕ anŭn ih tơña lĕ ƀai anŭn tui anŭn ih ƀuh laih ñu, jing ñu hơduah anŭn kơmlai ñu đôč. Yơh lah. Kơkuh bơni ayŏng adơi met wa khŏm tui ayŏng adơi kơmơi mơ̆ laih. Thuyên ñu mơ̆ng Čư̆ Se. Tơlơi pơblang, tơlơi pơthâo đĭ kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Anai lŏm mơ̆ng či abih laih ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ƀing ih ƀing luăn lu laih anŭn kah pha lu kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Tơlơi mơi lĕ anai, yua mơi lĕ mơi pô, yua mơi ƀuh Yuan dŏ lŏn ala ta, ñu čăm piêng krư̆ kơđăl kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Tơdah tơmơi Yuan mơi thâo pơhiăp ôh bruă anai. Anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah tơmơi Yuan mơi ƀu đuaĭ ƀơi lŏn ala arăng anai. Mơi kơ thâo, mơi kơ rin tơnap rin mơ̆n lơpa, samơ̆ kơ anai mơ̆ rơngot mơ̆n lŏn ala mơi kơ. Lŏn hma mơi kơ. Mơ̆ rơngot mơ̆n ƀôn sang, lui mô̆, lui anăk, lui amĭ ama, lui plơi pla. Đuaĭ duah čang hmâo tơlơi tơm dơ̆ tơm dơ̆. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang met wa.